Ach Gott, wie manches Herzeleid begegnet mir zu dieser Zeit. So singt der Sopran im Choral zu Beginn der Kantate, die wir gleich hören werden. Diese Worte sprechen auch heute vielen von uns aus der Seele. Ich denke an das Herzeleid der Kranken, der Sterbenden und der Trauernden. Ich denke an das Herzeleid der Menschen, die Arbeit, Existenz oder Heimat verloren haben. Der schmale Weg ist trübsalsvoll, den ich zum Himmel wandern soll. So setzt die Stimme fort und es tönt gar nicht so dramatisch, eher optimistisch. Es klingt, als warte die Stimme sehnsüchtig darauf, in den Himmel zu kommen. Der Bass antwortet in seiner Arie verständnisvoll: Nur Geduld, Geduld, mein Herze, es ist eine böse Zeit. Doch der Gang zur Seligkeit führt zur Freude nach den Schmerzen. Geschrieben wurde die Kantate für den ersten Neujahrssonntag. Da findet die bekannte Weihnachtsgeschichte aus dem Lukasevangelium quasi eine Fortsetzung im 2. Kapitel des Matthäusevangeliums. Ein Engel erscheint Josef im Traum und befiehlt der kleinen Familie von Bethlehem nach Ägypten zu fliehen. So soll Jesus vor dem von Herodes angeordneten Kindermord verschont bleiben. Es ist eine böse Zeit, in die Jesus da hineingeboren ist. Oder sollte man besser sagen, die Zeit hätte eigentlich ganz gut sein können, wären da nicht die bösen Menschen. Jesus und seine Eltern kehren nach dem Tod des Herodes zurück und lassen sich in Nazareth nieder. Jesus ist gerettet, fürs Erste. Das Bassrezitativ nimmt diese Fluchtgeschichte auf, eingerahmt von Vertrauensversen. Verfolgt dich gleich die arge Welt, so hast du dennoch Gott zum Freunde, der wider deine Feinde dir stets den Rücken hält. So will ich dich doch nicht verlassen und versäumen. 2 Stimmen hören wir in der Kantate. Wer sind die beiden, Sopran und Bass? Verschiedenste Theorien gibt es dazu. Ein Dialog zwischen Gott und einer Seele oder gar zwischen Maria und Josef. Mir erscheint am plausibelsten diese. Es sind 2 menschliche Stimmen. Die Sopranstimme verleiht einer gläubigen Seele Ausdruck, die angesichts des Leidens verunsichert ist. Der Bass verkörpert eine sehr zuversichtliche Seele, die zur Geduld aufruft. Sie erinnert mit menschlichen Worten an den unbedingten Zuspruch, an Gottes Wort. Und diese 2 Stimmen klingen manchmal auch in uns, oder? Auf der einen Seite kennen wir Herzeleid, Zweifel und die Sehnsucht nach einem anderen Land, in dem alles gut wird. Auf der anderen Seite wohnen in uns Vertrauen, Geduld und die Zuversicht, dass eine böse Zeit überwunden wird. Die beiden Stimmen sind auch in uns im Dialog, manchmal gar im Streitgespräch. Nun hören wir die Sopranstimme singen: Ich bin vergnügt in meinem Leiden, denn Gott ist meine Zuversicht. Woher nimmt sie diese Kraft, sich aus dem Leiden hochzukämpfen zur Zuversicht? In der passenden Epistellesung des Sonntags aus dem 1. Petrusbrief geht es um das Leiden der Christen. Da heißt es: Freut euch, dass ihr mit Christus leidet, damit ihr auch durch die Offenbarung seiner Herrlichkeit Freude und Wonne haben mögt. Nun ist das Leiden ja nicht der Sinn des Christseins, aber es kommt eben in jedem Leben mehr oder weniger vor. Und wir sind gerade auch in diesen schweren Zeiten nicht alleine. Denn Jesus selber hat Leid erlebt, er kennt es und er bleibt an unserer Seite. Freude und Wonne, die scheinen uns hier schon manchmal auf. Vollends werden wir sie erst im Himmel oder im Garten Eden erleben.
Und das Wort vergnügt sein, das bedeutet ja nicht fröhlich oder gar lustig zu sein in seinem Elend. Vergnügt kommt von Genüge haben. Man könnte es auch so formulieren. Ich habe genug zum Leben und zum Hoffen, selbst in bösen Zeiten. Gott verlässt mich nicht, bei ihm bin ich immer geborgen. Das macht mich froh. Und dann erscheint wieder die Sehnsucht nach diesem anderen Land, in das Gott weist. Ach, könnte es heute noch geschehen, dass ich mein Eden möchte sein, möchte sehen. Diese Sehnsucht nach dem Jenseits ist uns heute wohl eher fremd. Vielleicht kann sie uns aber zum einen ermutigen, etwas über unsere irdischen Sorgen und Beschwernisse hinauszusehen in dies andere Land. Zum anderen könnten wir doch einmal zusammentragen, wo wir den Himmel auf Erden schon erlebt haben. Dieses Gefühl, ganz befreit und ganz geborgen zu sein, wenn wirklich alles gut ist. Dieser paradiesische Zustand ist nicht dem Jenseits vorbehalten. Wir erleben ihn hier schon als Vorgeschmack. Im Schlusschoral erscheint wieder eine Art Weg. Es geht hier um die Reise zu Gott, ins Paradies oder, wie es auch genannt wird, das rechte Vaterland. Und die abschließende Bassarie nimmt die tröstenden Worte vom Anfang etwas abgewandelt wieder auf. Wir hören einen glücklichen Menschen singen. Nur getrost, getrost, ihr Herzen, hier ist Angst, dort Herrlichkeit. Und die Freude jener Zeit überwieget alle Schmerzen. Amen.
C'est à la fin de l'année 1726 que Jean-Sébastien Bach écrit la cantate Ach Gott, wie manches Herz leid, concerto in dialogo. Adieu, que mon cœur a de tourments. Il écrit pour le dimanche après le jour de l'an, qui tombait cette année le 5 janvier 1727, date de la première exécution. Le texte de la cantate reprend les paroles d'un hymne publié en 1587 par le poète allemand et pasteur luthérien Martin Moller et d'autres auteurs. Le choral est dû à la plume du pasteur Martin Böhm. Cette cantate résonne comme un commentaire qui se fonde à la fois sur l'épître et l'évangile du jour. La première lecture prescrite était la première épître de Pierre au chapitre 4, les versets 12 à 19, dont je vous lis les versets 12 et 13. Mes chers amis, ne soyez pas surpris d'avoir été plongés dans la fournaise de l'épreuve comme s'il vous arrivait quelque chose d'anormal. Au contraire, réjouissez-vous car vous participez aux souffrances du Christ afin d'être remplis de joie quand il paraîtra dans toute sa gloire. La seconde lecture se lisait dans l'Évangile selon Matthieu au chapitre 2, les versets 13 à 23. Ces versets relatent la fuite en Égypte et le massacre des enfants de Bethléem par le roi Hérode. Au cœur de ce récit se trouve un poème dont les mots inspirés du prophète Jérémie expriment toute la souffrance du monde, toutes les douleurs des victimes de la violence des hommes. Oui, la voix de Rachel que l'on entend dans ce poème, c'est la voix de nos douleurs, une voix qui retentit de siècle en siècle comme un immense « Pourquoi ?» Écoutez-le. On entend à Rama une voix qui gémit et d'abondants sanglots amers. Rachel pleure ses enfants et elle ne veut pas se laisser consoler, car ils ne sont plus. Vous me direz, c'est pas très joyeux tout ça, pour le temps de Noël et pour le début de l'année. Où sont les anges et leur magnifique Gloria in excelsis Deo, les bergers, les moutons tout doux, les mages au somptueux cortège? De grâce, laissez-nous encore un peu de douceur, un peu de tendresse. L'évangile des lendemains de Noël ne nous épargne pas le devoir de regarder en face la réalité du monde et la réalité de la condition humaine. La joie de Noël ne fait pas disparaître d'un coup de baguette magique les souffrances de la vie terrestre. Les récits de Noël ne donnent pas dans la guimauve, ni dans la mièvrerie. L'évangile n'est pas un opium du peuple. La face obscure du monde n'est ni minimisée, ni cachée. Au contraire, l'évocation du massacre des innocents, rappelée dans le récitatif numéro 2, et des souffrances du Christ, rappelle que les récits de Noël s'inscrivent bien dans l'actualité du monde d'il y a 2000 ans, mais de notre monde, de ce monde où la souffrance et la violence ont établi leur droit de cité. Alors une cantate triste? Eh bien non. Lorsqu'on l'écoute, cela n'apparaît pas. Au contraire, je dirais même que la cantate laisse transparaître non seulement la sérénité de la foi, mais encore la joie, vrai don de Dieu. Sans doute est-ce dû au génie, mais surtout à la foi du compositeur qui a lui-même traversé, on le sait, tant d'épreuves et de deuil, qu'on se demande comment sa musique peut être si joyeuse. Peut-être doit-on aussi le ravissement de l'oreille, alors que le sujet est grave, au fait que cette cantate se veut être un dialogue. Bach lui-même a noté sur la page de titre de son œuvre la mention « Concerto in dialogo ». Un dialogue peut-être entre Marie et Joseph sur le chemin de l'exil, un dialogue entre moi et moi à l'intérieur de moi-même. La cantate en dialogue fait intervenir un soprano et une basse, c'est-à-dire, dans la symbolique baroque bien connue, l'âme du croyant et Dieu ou le Christ lui-même. Dans ce dialogue, nous entendons les mots forts de l'âme tourmentée, celle du croyant, mais aussi la voix profonde et consolatrice du Christ qui rappelle que le chrétien a une espérance,
comme dans le récitatif où la basse répond avec vivacité à la plainte de l'âme. Alors que le monde mauvais te poursuit, tu as toujours Dieu pour ami. La parole que t'adresse Dieu te rend confiant. Il dit, quand même montagne et collines s'abaisseraient-elles, quand même les flots menaceraient-ils de t'engloutir, je ne t'abandonnerai pas, je ne te laisserai pas. Alors la fuite en Égypte devient une fuite du mal vers la lumière, un exil en compagnie du Sauveur, en qui le fidèle doit mettre toute sa confiance. Alors comme dans un tableau de Rembrandt, les lendemains de Noël chantent comme l'irruption de la lumière dans l'obscurité, dans un monde froid. Dans ce monde-là, malgré tout, je peux être en paix. Comme nous le dit le soprano dans l'aria numéro 3, je trouve mon contentement dans ma souffrance, car Dieu est ma confiance. Dans ce monde-là, malgré tout, je peux connaître la joie, comme le dit le dernier vers de la cantate, la joie surpassera toutes les douleurs. Amen.
karge Welt, so hast du dennoch Gott zum Freunde, der Wider deines Feinde dir stets dem Rücken hält. Und wenn dir wütende Herodes das Urteil seines Schmäh todesgleich über unseren Heiland fällt, so kommt ein Engel in der Nacht, der lässet Josef träumen, dass er dem Würge soll entfliehen und nach Ägypten ziehen. Gott hat ein Wort, das dich vertrauend macht. Er spricht, wenn Berg und Hügel sinken, wenn dich die Flut des Wassers will ertrinken, so will ich dich doch nicht verlassen, noch versäumen. Zu
Thank you.